Nicep Family Episode 5. A few minutes later. Axel! Kaman, Axel ko din pulang pagtawaran ng ito rumah. Axel! Axel! Oh, risiko! Mangang naman ako! Mangang ko! Risiko ang kayo sa tadi naman yung langya. May doang na mangang risiko. Iko sera kincu ko ni Cep. Pandai lo ngice urusan den kok sira gincu den ko ba ada lo nang kacikarong sekali nak kuliah dia ande mangaya do ngincuang den lo gincu den lo nang kang urus mangang risiko ko awak laga gagah duduk surangang ko di Batam Pukai ko sak tadi ni mimbang le nang pasar tadi tu ah pandai lo ang ko manuang risiko di lamparak ko ah mangang Pandan celak dunia ko ni Cep. onde ketek barulah paniang lo mancaliak dunia ko sadang orang nan tutu sen dia nak dori pikir dunia ko do nawang ketek pandai yang mikir dunia ko apa nang pikir mangko paniang mancaliak dunia ko ketek baru ha basu naik senalun le kwa pandai yang apa dunia bagai Gilo dak barang Cep yang gilo yang banyak nanya Cep. Itu yang ngerti ko ni Cep. lah pandai long bercerita tentang gilo. Watilah orang tu kok kagilo nak kamangai indah urusan awak tu doh. Dunia aku tahu uang dunia aku le. Yo nang gilo na banyak. Nang gilo na banyak doh. Nang kagilo banyak padia selah. Nang kini ko na jale. Waang tadi ka mapasan den ka pasta tadi tu mabali godok batinta dengan lamangan tak. Tu lah den balian tu. Jangan manuang si koleh. Laibo na macam ketek baru lah manuang basunai alun le ko. Ko lu basunai le. Banyak na cerita. Capek lah. Kalau kepayang tu ada rumah di Bali jaga tu capek lah. Dia sudah membaling pasar tadi tu kembali jaga beli godok batinta lamangan tak ke tadi kuah. Yeah, boy.